Yn oedi groesiad, dyma hi'n dod nawr, Astles yn clirio. Mon mor bell ag Allen. Sam Hart. Sam Hart! O, na chi! Bwled o ergyd gan Sam Hart! Am gol i roi Bangor ar y blaen yn erbyn y Rhyl. Wallacott yn ei dwyni, mae Wade yno fel cynorthwy. Wallacott yn parhau i fynd at y postyn pella. Borelli! O, oh, dyna chi gol! Ar y foli gan Luke Borelli. Dim ond ail gol y tymor i Aberystwyth a maen nhw'n mynd ar y blaen. Campus gan Borelli. Y gorffen gan Luke Borelli yn fendigedig. Brookwell, dyma Smith, Smith yn ei gosod ti i Darren Thomas! O, oh, cracker gan Thomas! Wel, gol y penwythnos, gol y mis, gol y tymor efallai! Cyfle i groesi. Yn gwneud hynny ac Oswell sy'n yno ac am gol gampus gan Jason Oswell ar ôl 8 munud yn unig. Dau chwaraewr oedd yn y symudiad. Matthew Hursey a Jason Oswell. Ti'n gwybod be? Sa fi'n gweld Nathan yn mynd am hon. Wel, mae o'n cael ei adnabod fel y dyn sy'n sgorio'r goliau llachar! A mae o 'di gwneud eto! Am gôl i gloi hanner cynta llawn drama. Mae'n ddydd y cwpan. Da chi'n cofio am Mickey Thomas, Ronnie Radford, ychwanegwch enw Nathan Craig. James Owen. Edrych am y bas letraws uchel, Idris eto'r targed Horan yn ei hennill i. Mae'n syrthio i McGinn. O, oh, gol wych gan Matty McGinn! Allan o ddim byd o gwbl! Fe reolodd e ar ei frest, fe drychodd e ar y gol. Ac yna, fe anelodd yr bêl am y gornel ucha. Shaw, torri mewn ar ei droed der. Ergyd yn ei bwerus, a mae hwnna'n hedfan! A nythu gefn y rhwyd! Dim gobaith i Danby. Shaw yn cael gormod amser o lawar. Mae Bangor yn gyfartal unwaith eto. McCall i Southern Hales. Cael gormod o le allan ar y dde. Un o chwaraewyr gorau'r tymor eleni. Am Ashton ddim mynd i'r llawr. Hales a'r croesiad. Toure! Am gol gan Momodou Toure! I roi'r Barri ar y blaen a dim ond 10 munud yn weddill. Hales yn creu a sgiliau o'r safon ucha gan Momodou Toure. Headed allan gan Shaw, Williams, ddod i dal i fyny. Mae a braidd yn ffodus i ganfod Buckley, mae Buckley gyd yn ardderchog. Dau'n erbyn dau ar hyn o bryd. Mae Buckley'n gweld y golwr oddi ar ei gôl! Ac mae wedi mynd mewn yr holl ffordd! A da chi wedi gweld gôl ryfeddol yma! Gôl gwbl ryfeddol! Glaw sy'n disgyn, nid champagne, ond mae'n gôl byddwn ni'n chofio am amser i ddod. Stevens yw lledu mas at y dde y tro yma. At Stones. Stones at Parkinson. Nôl at Stones. Pel dda i'r canol. O, oh, na chi gol i Hunt! Wel, be allai rhywun weid? Edrychwch arni eto, a dwi'm yn credu bod eisiau fi weid llawer mwy na Lee Hunt.